Uani aallakaatitassiami takussavarput eqqaamasalersaartorlu tusarnaassallugu Bertel Sandgreen. Bertili 1992-imi Ilulissanut oqaluffimmi pattattutut sulilissalluni nuuppoq. Taamanerniilli illoqarfimmi Ilulissani ilisarisimaneqalerpoq. Aasaq manna Ilulissat ukiuni 275-inngortorsiornerani Qaasuitsup Kommunianiit nersornaasigaasut marluusut aappaqaa. Siullermillu aperaarput meeraanermini juulleriartortarnera qanoq eqqaamasaqarfigineraa. Meeraanini juulleriartortarnera soorunami pissusissami tuippoq. Kisianni oqaatigilaassuara kisianni qilammi inunngorama. Tassa juulleriartortarnera tassa pissusissami tuippoq, arriitsumik pinngoriartornera ilaarlugu sakkortusiartuinnarpoq tassa allaminaamik. Qilak soormita? Akunnaarulaq qilammik taaneqartartoq. Akunnaaq qilammik taaneqartartoq. Tassani oqaatigisarpaat Viilap akunnaaq qilammik taanikuugamiuk. Tassanngaanniit una pinngortoq qilammik taaneqarluni. Suu allaaneruvoq. Ila allaaneroqaaq. Pingaartumik 50-ikkut eqqarsaatigigaanni. Taamanikkut allaaneroqaaq. Qanoq oqaatigisalluguluunniit naluara allaanerussia illoqarfimmiissimannginnama taamanikkut. Kisianni aatsaat apersortinnera killigalugu illoqarfimmiittalerama aatsaat immikkoortikkiartorpakka. Taamaalilluni qanoq tuusu illoqarfimmi juulleriartortarnera. Bertel Sandgreenip erinarsornermik soqutigisaqarnini meeraanermini ilitsoqqussaraa. Uanga miserratigissanngilara qaatunninni qaatukkama kingusiinnaarujukkut. Atuartuuneraluunniit naluara atuaqqaarnera. Aatsaat atualereerlunga aatsaat qaatukkama. Juullimut piareersaleraangatta, piareersaleraangamik ataatakkut. Taava juulleriartorneri tussiaqattaarsinnarlutik iserunik. Taava tussiutissatik qalleqqillugit atoqqilersarpaa anaanaga qataanneerluni ataataga qatitoorluni. Tassa taamaalillutik sungiusarnera malinnaaffigalugu soorunami pinngoriartorpunga. Bertel Sandgreenip erinarsornermik soqutigisaqarnini meeraanerminit ilitsoqqussaraa. Suu meeraaninni qaatuusarivara. Tassa aammalu oqaatigissavara, atuartunngornera killigalugu atuartut taamanikkut pivorlilersutillu tussiartinneqartarallarmata. Tassa imaattoq qatitooq tassa sungiusalerpara qatitooq. Kisianni nipeqqa qataassimaqqinermat tenorimut sangutikkaminga. Tassa sangutippara tassa taamaalillunga tenortalerpunga taamanikkut. Bertelip meeraanerminit nunaqarfimmi Akunnaami juulli qaatuussaraa. Inuusuttunngoreerlunilu aatsaat illoqarfimmi juulli misigaa. Misigeqqaarpara 18-inik ukioqarlunga. Aasianni sapernungatta juulli ullaakkut, 24-ni ullaakkut, Akunnaamut tikikkatta. Tassa 21-ni Aasiannukaratta sapernuinnaavilluta. Tassa taamanikkut immik 43 tammarnerata nalaani. Tassa misigeqqaarpara soorunami allaaqqaaq, allaavoq kisianni sukkut allaanera paasisinnaanngikkallarpara. Kisianni pinngulerama allaanerussuteqarnera paasiartorpara. Tassa uanga kingusissummik aatsaat aallartikkama. 78-innguutissaani aatsaat nammineq erinarsortulerlunga. Aatsaat sungiusalerpunga. Siornatigut erinarsortartuinnaagaluarama. Taava 78-innguutaani aatsaat erinarsorlunga aallartippunga. Taamanikkut paasereersimavara inuit amerlavallaanngitsut. Qanoq erinarsornermut pingaaruteqartartigisut. Kisianni soorunami aamma imaattut pissusissaat atortillugit ajoqersuunniarneri ilaanni artornartorsiutigisarpakka. Ilaanni miserratigissanngilara artornartorsiutigisarlugit. Kisianni taamaakkaluartoq uniffiginagu taanna qalliuniartarsariinnarlunga aaqqikkiartorsimavakka. Allaat naggataatigut erinarsortunik imaluunniit Kalaallit Nunaat tamakkerlugu erinarsortut. Allaat 100, naa, 200 sinnerlugit allaat sungiusarisalersimavakka. Allat pinianngikkaangata. Taava juullilernera erinarsoqatigiinneq immikkuullarinnerusarpa ukiut ingerlaneraninngaanniit? Tassa soorunami immikkuullarissuuvoq. Pinngoriartorama tassani erinarsortunillu imaattut sungiusajalerlunga. Juulli qaammataa sioqqulluguli, ila sioqqulluguli. Septembereqaannalersorli, tassa sungiusarlunga aallartittarpunga. Sungiusarlunga aallartittarpunga. Erinarsortut nikerartarnermut, oqartarnerat nikerartarnermut, ilai takkukkaluartut taamaatittut, allat nutaat takkuttut, allat peerlutik allat takkuttut, taamaalioraangamik piffissarujorujorujorujussuaq atortarpara. Ilai taama oqaannarsinnaavunga, piffissangaatsiarsuaq atortarpara erinarsortunik sungiusaaniarninni. Tassa taanna Lars Philip taalliaa aaqqissuunneranut pissutaavoq. Annertuujunngikkaluartut. Ilai qanoq oqartarpat. Tre fjerdedelimit, fire fjerdedelimut ilai nuutsitaasarsimaneri. Taava tre fjerdedelimut ataatsimut aaqqikkakku. Taavalu aaqqissornera iluatsinnera. Tassa nalunaarutigalugu aammalu Lars Philip isumaqatigalugu. Tassannga aaqqinnera. Taavalu pajullugu. Qanoq isumaqarfiginera. Taavalu oqarsimavoq. Oqarpoq. Aatsaat pissuissaatut takuara aaqqinneqarsimasoq. Aammalu erinarsoqatigiippassuit assigiinngitsut erinarsortuinnaanngitsut. Allaat imaat suminngaanniillu pajunneqartarpunga. Erinniugassannik. Taavalu taalliorneqartarlunga aamma taalliarisarpakka assigiinngitsorpassuit. Taavalu erinniornera imaattuleraangakku erinaq paasinngileraangakku suliaralugu. Taavalu erinarsortumut tassunga erinarsortitsisartumut nassiuttarpara qanorigineraan. Taavalu ajorinngikkaangassuk aatsaat saqqummiuttarpara. Aallakaatitassiaq aallartimmat eqqaavarput Bertel Sandgreen aasaq manna Ilulissat 275-inngortorsiornerani nersornaasigaasut marluusut aapparigaa. Aperaarput nersorniarneqarnini qanoq igineraa. Takorloorsimanngilara. Siornatigut taamatut pineqarsimavunga. Oqqanik imaattornini tassa Anton borgmesteriugallarmat. Taamatut pineqarsimavunga. Taavalu takorloorsimanngilara. Aatsaat aqaguttoq. Aqaguttoq. Ilulissat nalliuttorsiornialermata. Oqarfigineqarama. Telefoni iligaluarlugulu kingussianeqqippunga. Uangaana taamani nersorniarneqartunga. Tassa upperinngilara. Aatsaat tassunga inersuarmut iserama. Haalimut. Aatsaat soorlu upperiartulerlugu. Ilumut nersorniarneqarniarlunga. Oqaluffimmi pattattutut ukiorpassuarni atorfeqarmat aperaara juulleriartornerani qanoq piareersartarnersoq. Imalu akivoq. Qanorluunniit piareersartarnersoq naluara. Taanna oqaatigissavara naluara. Qanoq piareersaateqartarnerlunga. Ilaanni oqaluffimmukartarpunga qanoq piareersassallunga nalullugu. Oqaluffimmulli iseraangama pattagiaq patikkaangakku. Tassanngaannarujorujorujoq qaffattarpoq qanoq suleriaaseqassallunga. Tassa imaappoq qanoq sulissallunga. Qanoq suleriaaseqassallunga. Oqaatigilluinnarlara qamanngaanniit pinngorfeqartarpoq suminngaanniit pinera nalunarluni. Tassa taamaalilluni tassa oqaatigilluinnarparput tassa taanna suminngaanniit pinera nalunarluni pinngorfeqartarpoq. Bertel Sandgreen ukiut 35 sinnerlugit organitut kiisalu sunngiffimmini erinarsoqatigiinni sungiusaasutut siulersortaallunilu ingerlasimavoq. Tassa organitut aallarteqqaarama 78-innguutissaani. Tassalu taamanna ingerlaannaavillunga 2015-imi aatsaat taamaatillunga, tassami taamaatillunga oqarsinnaavunga taamaatinngikkaluarpunga kisianni pissuteqarpunga. Pissutigaara ilaquttakka peqqinninni najorniarallarakkit. Tassami juulleriartortarnerpassuit tamaasa 78-innguutissaani juulleriartortarneri, poorskeriartortarneri tamaasa aammalu aasami ullorparparparpassuit tamatigut piffissaqarfigiuaannarlugit atortarsimavakka. Aammalu atortarpakka. Arlaat imannak imaattortigisarpunga. Arlaannik sungiusaraluaraangata kisianni qanorluunniit ikkakkaluarpata tamatigut ornigullunga, tamatigut ornigullunga, tamatigut ornigullunga. Tassa taamaalillunga imaattumik 70-iliigama oqarpunga naggataamik erinarsortitsillungalu imaattussuunga. Kisianni ajoraluartumik oqaatigissavara, ajoraluartumik imaattut erinarsortukka piumasaqartarsimapput takkutilaatsiarallaat. Imaanngilaq taamalersuartut imaattorlunga. Aatsaat piumaffigineqaraangama takkuttarpunga erinarsortunnut. Naggataatungaatigut Bertelip isiginnaartut pilluaqquai. Aammali eqqaamasaqarpoq. Oqariartuutigisinnaavara juulli qanilliartuleraangat. Aammalu nalliutileraangat. Assut pilorujorujorujussuaq eqqarsaatikkut najortarpakka sumi tamaaniittut. Pingaartumik nalliuttuni poorskikkunni allani taamaaqqataani pisariaqartutut naapertorlugu. Ajornanngippallu piffissaq iluatsillugu juullimi nuannersumik ukiortaamullu iserluarnissani kissaappakka.